Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura iha Parlamentu Nasionál husu governu atu buka lalais solusaun ba projetu konstrusaun Igreja Aimutin ne'ebé la'o tinan 10 ona maibé seidauk finaliza. Problema konstrusaun igreja ne'e kleur loos ona, eh? Igreja ne'e uluk, oitavu governu mós tau ona osan, fó ona ba iha igreja refere, halo ona konstrusaun ne'e. Maibé, tanba informasaun ne'e ha'u mós atu apar ho konstrusaun igreja ne'e, la hatene hela osan hira mai governu, mas tuir informasaun ne'ebé ha'u rona katak governu fó ona, aloka ona osan ba ne'e, 13 milhões. Ne'e osan boot, mas la hatene, konstrusaun ne'e to'o agora sei para hela hanesan ne'e, ninia problema ne'e iha ne'ebé, ha'u hanoin di'ak liu, ita-boot sira bele bá husu diretamente ho amu parókia iha ne'ebá para haree tanba saida maka konstrusaun ne'e paradu. Governu fó ona osan, mas no fim, to'o agora seidauk finaliza.